Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Jagannath Committee and Skill Center aputhak pen Hulukhua Adivasi atum kachesong asai kedeng pon. Chinthong Youth Development Committee atum pen Tereng Langso Resort along chethan chemu amei paman pon. Borjan havar Koligaon pathu aklam along Purdhimi akemang 2.0 amei paman pon. Kejunjepin akesong akemang pachunji along sitame khei barim mate indigenous akhei atum anta cherap chetudun pumsi lamthe chepaklang pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Lakhai ingkoi ra phli Deopani MAC constituency keparlo pon angkang Hulukhua Tea Estate Barbathar Bajan along Urina Samaj Committee amaiphu Tinku Tanti, Mamuni Tanti Mahila Samaj, Sadhason Tanti chunbang, GP Prahlad Tanti lapen kari sangho atum pen japon linsi Jagannath Committee Hall and Skill Center Hulukhua Bagan along kekim kerang ponvek nangji adim abang kimrang ponpesi kaprek adim kepondet aputhak alanglitum pen ning kangsamsi chepaklang ponsi kachesong asai deng pon lapen ke Assam Deputy Speaker Doctor Numal Momin amephi kekai pon. Doctor Numal Momin go back! Doctor Numal Momin murdabad! Doctor Numal Momin go back! Nelitum Uriyang Samaj mate Adivasi Barbathar Bagan atum aphan Assam Sorkar mate Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen kedamtang suri hini ingkoi ra kethom abahap aphan kachingthur asai mo kedeng ponji aphan pusi scheme deng ponsi Hulukhua along kimrang pon nangji pu adim abang simi Assam Deputy Speaker mate Bokajan MLA Doctor Momin abang kaprek adim si kimrang pon thuronglo. Jagannath Committee Hall and Skill Development ajat pen inut nelitum Borpathar Tea Estate Bagan alongsi nangkimpi nangrangpivek nangji MLA Doctor Momin aphan sodak pen pachini pon. Jongsi nelitum kehang pon ateng pen paplengpledetlo putangte non nangkeleji MLA kilik ahut abangke nelitum arong vote kehang aphan vang longle pusi alanglitum pen sodak pen pachini pon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. এই একটা নিৰ্মাণ আহিছিলে, চৰকাৰে দিছিলে, আমাৰ হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া যি দিছিলে আমাক, এইটো কি কয়, জগন্নাথ ভৱনৰ এটা আমাৰ বাজেট আহিছিলে, এইটো বাজেট আমি গম পাওঁ ভালকে। গতিকে এই বাজেটটো আমি এতিয়ালৈকে পোৱা নাই। আৰু কেলে পোৱা নাই, এইটো আমি ভালকে জানো। হয়তো আমাৰ পৰা কোনোবা ছিনি লৈছে বা আমাক দিবলৈ মানা কৰিছে চৰকাৰে, এইকাৰণে আমি পোৱা নাই। আমাৰ দাবী আছে, এইটো চৰকাৰ আমাক দিব লাগিব আৰু আমি পাব লাগিব, আমি পাব লাগিব। আৰু যিমান আমি কষ্ট কৰিছো, আমাৰ ভোট বেংক কাৰণে কৰিছো নেকি? চৰকাৰে এইটো ভোট বেংক পায়, আমাৰ কাৰণে লুটি লৈ যায়। আমাক কিন্তু ভোট বেংক ভাবি কৰিব নালাগে। আমি যি হয়, আমি ভোটে বেংক হয়, চাহে যি হওক, কিন্তু আমাক চৰকাৰ যি দিছে, এইটো আমি আঁচনিটো আমি পাব লাগে। আমাক এইটো ইলেকশ্যনৰ আগতে আমাক সেই বস্তুটো আমাক নিৰ্মাণ কৰি দিব লাগে, অন্যথা তাৰ ওপৰত আমি ব্যৱস্থা কৰিম। যিহেতু আমি বিজেপি চৰকাৰ হওক, চাহে কংগ্ৰেছ চৰকাৰ হওক, যিকোনো দলৰ পাৰ্টি হওক, কিন্তু আমি সোমাব নিদিব আমাৰ বৰপথাৰ বাগিচাত। নিদিওঁ, নিদিওঁ, সোমাবলৈ নিদিওঁ, সোমাবলৈ নিদিওঁ। Chinthong MAC constituency angkang arat aphan semi kaike amat kesung keboi along semi karjap pithip karjap piklup asong le putangte Chinthong Youth Development Committee mate CYDC atum henlo. Bangso asong aphan sose pangtang ponthuji aphan pusi Tengreng Langso kejui kelang adim along semi chingki chethan amei pedopon. Bangso chingki chethan amei along pen semi aluhi aman pen CYDC a founder mate mahang pathekvek abangphu Khorsing Singnar, abarim amaiphu Dorsing Bongrung, abarim amaiphu Sipson Singnar, abarim akonchunbang Mukrang Bey pen chenglok Chinthong ahavar along kethe keding chetongdun pensi Chinthong Youth Development Committee lapu-an si pangtang ponthuji aphan pusi chethan chimum pedopon. Chinthong pen Longkiri Ingti, Karbi Longri Abirta. Chinthong Youth Development Committee ahin pen ningkan isi amei mate annual meet si dak phapon-iklo. Lasi Chinthong ariso ejang kethek kere atum an sitame pini ongdung nangchetongdunlo. Lasi dak Chinthong Youth Development Committee along kedobom kadokave arat sitame pini chetongpetlo. Lapen ke ako akimi kethap ponthu member akimi sitame pini deng ponthulo. Kadokave pini 85 abangphu bangphi dak chetong-iklo. Lasi pini mesen me-et pen ladak labangso amei abang ke chunponlo. Pini bang ko-an aphansi maiphu pilo kethapponlo? Bangso adim. Members. Oh, members. Oh, kethapponlo. Lasi members abang ke 23. Kadokave dak 23 do. Lasi laso angbongsi ako labang ke office bearer. Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department atum pen chepatirpiponsi kedamtang Arkoi niphai 11 arni lakhai 21 Borjan MAC constituency keparlopon angkang Kuligaon pathu aklam along Purdhimi akemang 2.0 amei pamanpon. Lapen rat atum aphan semi akejoi pen longle patta ronpon. Rat aphan akejoi pen longle patta keronpon amei along semi aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM Surjya Rongphar pen chenglok EMs, MAC lapen Board Chairman lapen ke Borjan MAC constituency angkang along kedo manpeng kedo lapen kethe ding dat chetongdun pensi akejoi pen longle patta keronpon 2800 suse arat atum aphan Borjan constituency angkang along pen longle patta keronpon ronglo pusi EM Surjya Rongphar pen pachinipon. Borjan pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Dak Kuligaon pathu aklam along ingkung hini Purdhimi akemang bangso akejoi pen longle patta keron bangso asai dak pen kono itum kachinghon CEM Dr. Tuliram Ronghang amethang vanglo, Revenue EM lo, MP lo, Amarsing Tisso pen chenglok MLA kehai pen chetonglo. Lalo dak pini 2800 suse patta dak ronponpo non, lapu counter along ronponbomlo pusi la Revenue Officer pen pachinilo. Lalo lasi labangso longle patta ke dak Borjan ke havar thepik, angkang thepik. Pen dak ke alongle ke to sorkari gaonbura atum ba rong asar atum mane ahoi adui kecheplaktang dolo. Tebon tame hala patta hemphu angthek labangso kave ajoine masi penang an adim dak ke long bang aso atum bang tan bang atum ta longle nangcherai atum do. Lasi pini labangso patta keron nang asai keklem pen abang ke alongle hemphu vek, ne longle lo, ba ne hemphu lo angthek chelong dolo. Lasi akejoi pensi keronponlo, mo pen thanlo ya akejoi pensi alongle patta ta pilo, lapen ako dak council aphan jitu premium kepi nangji alam ta pijok lo, si pinchonglo. Council atum revenue loss lo, ba kisi tame labang ke rat atum aphansi halabangso poisa ba ale abang ke rat aphansi piponlo. Lalo lasi choro parpiklo nelitum CEM aphan alangli labangso patta akejoi pen keron. Sir, ante la pini keron longle atum an ako ronpon thulang ma sir, la kevangji lang sir? Ronpon milang, lake ingtonte labangso ke lasi mo pen pulo 2800 plus patta abang ke ketoktanglo pulo he. Lasi non ako la ke-apply tang atum an abang ke Purdhimi akemang hala aron, ajahak aron do, halabangso aron ke fulfill lo pute ronponbompo labang ke. Aphrang ke chiri kho pulo non chiri kethom, kado forest alongle ke la piponpe, department aphan allotted pitang alongle, laso abang alongle, wildlife sanctuary, pen ba kaprek kaprek national park parlo ke pipe pulo asal non fulfill, jongsi hai along mane lidamde pulo tangte laso patta ke continue pidunpo. Settlement. Choche junje pin kachesong akemang lang pachunji aphan Indigenous Tribe mate Khai Barim atum semi cherap chetodunpo pusi kedamtang Arkoi niphai 11 arni Volongkom Aji along chingji than amei along semi lamrai chepaklangpon. Labangso kachesong labang ke Karbi akhei chot kali mate Assamese akhei aphan chot kali. Labangso kachesong labang ke Assam angkangpi along kedo Khai Barim atum kesung keboi alam aputhaksi kachesonglo. Lasi labangso kachesong labang ke Karbi chot kali, Assamese chot kali pu chepupe pin pensi Khai Barim atum an abang ke cherap chetodunpet pusi alanglitum pen lamthe chepaklangpon. কৰিছোঁ, যিহেতু আমি অসমীয়া ভাষী হিচাপে ইয়াত আছিলোঁ, কিন্তু আজি আমাৰ প্ৰথমলানি আলোচনাত এটা বাট মুকলি হৈছে আৰু সেই সমগ্ৰ অসমলৈ এই বাৰ্তাটো যাওক বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ যে আমি খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰ হিচাপে আমি একগোট হৈছোঁ আৰু সেই চিন্তাৰে যিটো জেনেৰেশ্যন আজি আগবাঢ়ি আহিছে কাৰ্বিসকলৰ, সেই কাৰ্বিসকলৰ আগবাঢ়ি অহা জেনেৰেশ্যনে আজি সেই সমস্যাটো, সেই সংশয়টো আজি নাশ কৰিছে আৰু ইয়াৰ ক্ষেত্ৰৰ পৰাই আমি এই কাৰ্বিসকল আজি কাৰ্বি বুলি আমি নাৰাখি, আমি অসমীয়া ভাষিক বুলি নাৰাখি, একেটা মুঠতে আমি অসমৰ খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰ আৰু আমি সকলোৱে একেটা সমস্যাত ভুগি আছোঁ। ইয়াৰ পৰা মুক্ত হ'বলৈ আমি একেলগে মাৰ পানীত থিয় দিম। এইখিনি হৈছে আজিৰ এই আলোচনাৰ সিদ্ধান্ত। আৰু শেহতীয়াকৈ যিটো উচ্ছেদ চলোৱাৰ কাৰণে অসম চৰকাৰে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদে সিদ্ধান্ত লৈছে, এই ক্ষেত্ৰত আমি খিলঞ্জীয়া হিচাপে কেৱল ই কাৰ্বিসকলৰ সুৰক্ষিতৰ কাৰণে নহয়, অসমৰ খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰসকলৰ সুৰক্ষিতৰ বাবে উচ্ছেদ কাৰ্যৰ সিদ্ধান্তটো মুঠতে সম্পূৰ্ণ কৰিব লাগিব, ইয়াক ভেকু ভাওনা কৰিব নোৱাৰিব। আৰু যদি ভেকু ভাওনা কৰে, তেতিয়াহ'লে সমগ্ৰ খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰসকল কিন্তু বহি নাথাকিব। এই হ'ল আমাৰ স্পষ্ট, আমাৰ সদৌ কাৰ্বি আংলং যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ অসমীয়া ভাষিক হিচাপে আমি কৈছো, কিন্তু আজিৰ পৰা সেই অসমীয়া যুৱ ভাষিক পৰিষদৰ এজন নেতা হিচাপে আমি ক'বলৈ নিবিচাৰো। আমি সকলোৱে নেতা আৰু আমি খিলঞ্জীয়া হিচাপে আমি আগবাঢ়ি যাম। এয়া আমাৰ আজি সিদ্ধান্ত। Hai, abangke non bisar alam Karbi Anglong along prekjam akhei do. Halaso akhei angbong penai methang inglong aso lapen ladak indigenous vek lapen dak khilonjia pu itum halaso abangke kai arni itum kachingki kachethan kachephlak halason abangsi do. Si non abangke kesung kesung rapet, kevir ta vir rapet, kepho chetong chetong rapet. Nangkacheplang abang akhei, ta itum dak la hemkom isi do rapet, lapu hemkom hemrai hem, idung rai teman abangke itum kachingki kachethan kachingvai so arjap rapet ne, chesong rapet ne, cherai rapet ne, isi sarlang rapet ne, isi angtong isi ne, halaso abang pini an kachingki kachethan ave pusi, pini ladak me Karbi Anglong along la Assamese speaking, Assamese speaking mo alangtum chipupelo, pusi chipulo, netum ke Assamese speaking mo chipupelo, netum ke Karbi Anglong along inut a-inglong aso, mate netum ke Karbi Anglong along akhei pusi abangsi chipupo pusi alang mane chehok ponlo. Lasi halaso pensi Karbi Anglong along abang angtan pen kevang achiki, keche kebi aso atum nangkacheplang, ladak, elongle phelang, ejakong horang nangkethi lahai kadokave along abangke alanglitum pensi kali pulotangte kachesong abang arjap pon thipji, paprang pon thipji lapen netum kachesong konat ma, kosong dengsi kachesong ma, kopisi keklem ma, laso kachesong keklem dam lang abangke dak pini alanglitum abang ta netum jongsi kengkam isi pune alangtum ta kengkam isi lo, ilitum jongsi ivi ibu pulote alangtum ta avi abangke ibu bo pusi halaso abangsi pini alangtum ta lamthai lamtar abangke cheparai ponlo mane dak abang chethan chingki ponlo. Lapen ladak abang konane abangke alanglitum abang ta hoklo. Konane abang ladak mane ke, kedo barim vekvek atum ta ladak do. Kedo barim vekvek atum ta ladak abang alangtum mane, kachingki kephlak, itum kanghon ponpe, kelang ponpe, kiru kethai abang lapu ili ateng abang ateng kali pa halaso aphan abangsi nane pen ke alangtum ning duk abang dokoklo pusi chipulo si laso abang ta. Konane ke itum along nangkechokche dokoklo, konane ke hala, alanglitum ahin nangkechokche dokoklo, konane ke alanglitum ahin ta non Assam angkangpi abang Karbi aphan ke ko-an ma ardi kipi nai abang pipe da to halaso pen konane ke aning Karbi atum ta aning ke-oi dokoklo, tame dak Karbi Anglong kedo alanglitum ajoine pen le ahok pede kali angtan state, main state along haladak kedobom Assamese akhei atum itum aphan kali kalang nangkelang nangpangkri apot abangsi pini ke netum ta chingtang nangkoklo pu abangsi alanglitum abang ta laso alam klarang chipilo. Sonthotsi nelitum abang ta mainstream Assamese atum pini state along ta kedo Dispur along kang netum itum aphan nangkelang chari de ajoine si Karbi Anglong kedo, Assamese speaking atum aphan pini ke konane konane ke Karbi atum ning ke-oi lapen ning duk dokok. Apotsi hala abang itum chipu nangnelo, chepakeng pon nang. Lapen pini pen abangke arjap pon thippo pusi halaso abangsi pini lamrai deng ponlo. Kedamtang apor ta lapuson kachingki kachethan kachingvai avepin lang. Pini arni an ta itum ke lapuson klem rapet nang isivet pen, isi unity pu abangke avepin nang tame pini abangke alanglitum abangke ning arongpiklo pusi pulo, ning sampiklo, la abangke isi phurkimo si manpo. Pini pen abangke Karbi akhei kesung ke netum kesunglo pusi alanglitum ahin pen ta lamrai abangke deng ponlo. Arjap rapetpo lalo. Ladak abangke itum komat asong lo, itum abang pupelo. Pi apot ma pulotangte netum dak Karbi atum abang ta, itum ke ladak prekjam asong men ladak dolo tame itum ke nelitum ahin pen ke ta asong chipupelo. Netum ke we represent here as a Karbi. So, alanglitum ahin pen abang ta, alanglitum prekjam asong do, বিভিন্ন ধৰণৰ সংগঠনৰ পৰা আহিছে, কিন্তু সংগঠন হিচাপে নহয়, এজন খিলঞ্জীয়া, এজন অসমীয়া হিচাপে এওঁলোকে থিয় দিছে বা এইখিনি পৰ্যায়লৈকে আহিছে। Halaso alam abang lo, lapu jo. Nanti kevang jina aphrang abang ke, khei aphan mate Karbi Anglong alongle aphan kachedan pon nang mate kachesong pon nang along tame alanglitum tame na arjap ponpo. Alanglitum si kechengsi abang arjappo lapen non dak Volongkom Aji along ta jongsi tharle rorle pune dak Volongkom Aji along kedo suri ko-an ma Oxomiya bhakha mane Assamese speaking atum abang alanglitum si chesong tu thurjokji, alangtum si kachesong abang tirkring pusi alanglitum abang ahin abangke chengponpo pu alam lo. Tame mentuni arni menta nelitum Karbi atum ta alangtum kachingki kachethan lapen kachingvai pon avedet. Netum akorte, netum ahem isi, netum pen sung rapraplo pu kamatha avedet pusi netum ta chesong thekthedetlo. Pusi pini nanglitum nangpateboklo, nangchingki nangchethan nangchingvailo, penap pen abangke kopi akesung abangke netum ke karjaplo pusi alangtum abang lamthe lamtar abang nangchipidun daklo. Lahai. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dumi thakmi, kardom.